¿Cómo están, gente de YouTube? Aquí un video para el canal y os voy a enseñar los iconos que tengo en Geometry Dash. He conseguido muchos más. ¿Por qué? Conseguí las 10 monedas de esto, entonces tengo esto. Vale. Voy a bloquearlo entero. Y bueno, estas son las que conseguí en eso. Conseguí. Aquí me parece que no hay ninguna. Oye, conseguí esta. Después conseguí esta nave de rueda negra. Conseguí estos dos ojos. Conseguí estas dos flechas. Voy a poner esto muy guapo. Y conseguí este. Vale. Bueno, vamos a jugar una partida a ver cómo está todo. Vamos a ver que esté la nave. Aquí está la nave. Mierda. Porque cogí. No, bueno. Está guapo. Vale, también está la nave. Aquí. La flechita. Como no la consigan ustedes, voy a poner en el Blast Processing. Puta, me pongo el Blast. Estaba viendo la felicidad. Voy a intentar conseguir la moneda porque la necesito para enviar el de anoche. Me quedan 100 monedas. Voy a pasar un nivel más. ¿La cojo? No. Da igual. Me voy a cambiar de personaje. El que me gusta más es pero el Mario. Bueno, ahora vamos a jugar a un nivel de la gente. No. Vamos a jugar a Five Nights porque una amiga me recomendó que lo jugara, que también es mi suscriptor. Me recomendó que jugase a Five Nights and Fredi. Vale, entonces voy a jugar. Le voy a subir un poquito de voz. O ya tiene. Vale, sí tiene. Es para ver si hay alguien. Vale, aquí no hay nadie. Muy bien. De momento vamos bien. Las 12. Giro. Vale, muy bien.
no haya un like en medio. Vale. Muy bien. Voy a ir a hacer colgar. Pero nadie. Nadie. No todo bien. Estoy cagando. No todo bien. Sí, no, nada. Luego seguiremos criticando los cuatro abajo. Lo seguiremos. Adiós. Lo siento, amiga. Ya. ¿Lo habéis oído?